Oh. Wow. Lu buka. Jangan. Enggak, lu buka. Tawan orang. Merinding. Itu balon itu emang yang manusia balon itu udah nggak bisa, tak lu tawan. Tiba-tiba ada yang ngagetin dari kepala. Oh, jadi ending. Oh, jadi. Tuh kan? Nge-crash sampai jaluan basah. Oh. Panik gua. Itu ya. Flyboy Gamers. So kali ini kita akan main Five apa itu? Wih, Five Nights at Freddy 2. Kalau kalian mau download ini, kalian harus bayar 37.000 ini kita berbasis bayar ya guys. Lagi event beli game beli game buat di record di YouTube. Oke, kita mulai saja tanpa basa-basi. Macam. Help Jadi, wanted. Dan hari ini kita sangat menakut dalam game horor. Gua kasih tantangan dia mainin game horor ini. Sebelum video ini dimulai, Ya. jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya guys, agar kami. Anda untuk Ditelepon. guys ya. Jadi ya. Halo, iya. Ada baterainya begitu ya. Ini kalau kita buka kamera terus, baterainya habis. Kalau next 1 belum ada apa-apanya. Iya, apaan tuh? Sumpah bingung jadi Apaan tuh anjing? Oh, jadi ini apa ntar like itu apa nyalain apa center ya? Iya, jadi kan kalau di sini saya tanya harus pakai gini. Topeng anjing. Topeng. Oh, topeng ini answer nih. topeng pengumuman. Ya mana? Ya nggak ada. Cacat. Kali kak, buatan bisa guys. Ya jadi di sini Kaget gua. ada juga. Jadi di sini ada juga yang bisa kita ada juga yang bisa temen-temen. Jadi temen-temen bisa download tapi Nih, berbayar. next 1 mah kagak ada apa-apanya. Enggak, gua enggak mau. Kagak ada apa-apanya. Gua kan ini kan 20. Ada apa tuh? Download di sini. Ih, iya. Jadi mumpung gak ada penakut gua akan apaan tuh? lagi ke kamar mainin game horror. Ih. Tapi di game 5 apa? Game 5 Nights at Freddy 2 itu ada lanjutannya yang keempat dan 3 dulu, boy. ya yang ketiga itu gua nggak ngerti, Megan ngerti. Yang ketiga gua enggak. Jadi gua nggak tahu gua harus main yang ketiga dulu atau kedua Ih. dulu. Kaget gua. 40, oke. Sorry ya man kalau HP lu kebanting. Ya jadi dari di sini. Baru jam 1 guys. Ini Oke, di sini pakai waktu ini baru jam 1 malam. sampai jam 6. Sampai jam 6. Iya. Tapi kalau gua pas itu gua pernah mainin yang apa? Mama, udah berubah. Fuck nih. Belum. Oh, ini ruang-ruangnya. Iya. Ini beda. Udah berubah. Ngeri nih guys. Lalu oke, di sini jam 2 AM tempat terjadinya. Setannya keluar, bonekanya keluar jam berapa? Kalau naik 1 belum ada apa-apa. Kalau nggak salah belum ada apa-apa jadi Kalau ntar pas naik 3 ditantang dukungan main. enggak. Enggak lah, tantang lah ya. Laki bukan. Gua nggak ngerti. Bonekanya udah hilang 1. Iya, Iya, bonekanya. Kan tadi kan ada yang biru bonekanya. Apaan? Bentar lagi. Ini masih jam 2 AM. Bentar lagi. Oke, Bapak masih ngecek. Ini kalau ini habis. Bukan, habis anjing. Baterai habis no. What's me man? Ini bisa nggak? Tapi ini harusnya Wah, habis. Habis lagi. emang habis emang ngapain? Enggak, harus penuh gue bilang. Maksudnya? Lagi bikin penuh. Kayak gitu. Wow.
Kok gue deg-degan ya guys. juga main kayak gini nih. Ini nggak ngerti main. Kita pasti di sini nih. Iya. Kita lihat bonekanya hilang, masih hilang. Jadi bonekanya ada yang biru Tiga, itu ada jadi, tiga. Iya ada 3 tapi yang tengah itu tiba-tiba ngilang yang pas lihat kameranya. Oh jadi gitu game. Ya udah kan lu udah tahu ntar main. Tapi gue belum tahu juga ini. Belum tahu gua. Oh iya, ingat nggak bisa nyala, jangan dihabisin. Gimana yang satu mau gimana aja guys. Masih jam 3 AM kita masih nunggu. Kita cepetin aja guys. Aduh, nih mau mulai naik dua nih guys. Wow. Jadi gitu dong gamenya. Yaudah ya nih. Gede. Ih, bisa nyala. Wow. What's that? Sit. Ya. Ah, kaget gua mau lagi. Ini tuh kita tekan terus aja itu kayak kasih tuh. Apa tuh? Itu belum main sih kan. Jam 3 AM kita Nih, masih udah dua menit aja mah gak ada apa-apa nih. Udah, nggak apa-apa aja. Oh ini game buat ya. Main. Ya. Nih, boneka yang ini nih. Boneka yang ini ntar ada yang naik 5. Oke, seperti boneka caki seram tapi menantang. Mungkin ini endingnya akan ngagetin. Ih, iya. Siap. Fuck. Apa? Itu tadi boneka birunya. Iya, nih, siap ya. Hilang. Oh iya boneka biru yang tadi itu yang hilang. Benar. Harus penuh ini, dalam keadaan penuh. Emang kalau nggak penuh kenapa? Jadi kita bisa ketahuan. Kalau ketahuan sama boneka yang ini, nih boneka yang ini, itu jadi kita ketahuan kita ada di situ, ngasih tahu ke boneka yang itu tadi. Oke. Apaan? Biasa kan. Orang mah nggak ada rasanya. Tapi ntar tiba-tiba. Tapi enggak, lu fullin dulu aja mendingan. Fullin. Endingnya. Coba lu nyalain terus. Pakai aja tuh. Aduh. Bentar lagi guys. Udah jam 5 AM. Boneka udah pada keluar semua. Oke, dimulai dari 4 AM. Boneka mulai keluar. Dan ini mungkin. Ayo. Coba pindah ruang. Udah 5, siap. Duh, boneka hilang. Ya. Penuhin dulu, penuhin. Nggak bisa baterainya. Hah? Oh, ininya. Penuhin, Cuk. Yuk, ayo. Harus cepet kalau main ginian guys. Gue sebenernya sih nggak ngerti dia mau aja main. Di sini langsung bisa bunyi. Hah? Asli di sini nggak bisa bunyi. Bunyi aja. Ya! Oh. Wah! Shit. Apaan tuh? Ya, like. Weh! Coba kan yang lain. Udah tahu. Iya sekali. Aduh, naik kedua guys. Oke, Danar yang kedua. Good job juga lo, Dar, main game horror. Takut padahal. Sekian lama episode sebelumnya Dar nggak pernah main game horror dan gua mulu, dan akhirnya Danar Takut. teman-teman. Ayo, gue sih bantuin dong. Bisa. Oke, di sini Danar yang naik kedua. Alright, jadi kita main sampai naik yang berapa? 2 aja. Sampai 2 aja. Oke, nanti Naik ke 3 sampai ke 5 akan dimainkan oleh Lukman. Tantangan guys. Tantangan dari penonton. Enggak. Ada. Kalau ada tantangan itu harus dari komen. Komen atau enggak dari IG. Dari IG ya, @playboy _gamers _official. Oke. Itu udah hilang lagi. Belum ya? Oke, di sini ada boneka 3 yang di pojok itu biru. Ma, Sini masih
jam 3-an kalau setan. Jam 3 jam 2-an. Boneka yang di ruh masukin ruh. Siap. Sebenarnya game gini doang. Tapi kalau teman-teman rumah pasti ya gitu lah. Udah hilang. Ya hilang makanya ya. Yes, coba lihat yang tadi ini nih. Ini tempat tadi kita nih. Wow. Ini tempat yang ini nih. Ini sebelah sana. Tadi yang dibuka. Nah. Ya udah mulai jam 1 guys. Kita udah jam 1 AM, oke. Jam 1 apa em? 1 malam. 1 pagi. Jam 1 nggak ada yang malam, ada yang pagi. Bonekanya apakah sudah hilang? Ide hilang guys. Iya, yang biru hilang, ingetin yang biru hilang. Hello. Hello. Hai, siap. Ini gua kayak nonton Alice. Aduh. Yuk, next. Hello. Lagi. Itu apaan? Wow. Nar. Jam 2 AM, Nar. Mulai keluar setan, dia benar katanya 2 atau 3. Oh, betul tadi. Teman cepet. Gimana nih? Belum kabur nih. Belum kayak mati. Nggak bisa dibuka. Nggak bisa. Ini setannya nih. Iya. Itu dia ngapain? Nggak bisa dipencet. Hilang. Oh. Lu mencet sini anjir. Iya, tapi nggak bisa emang ditahan. Hilang. Enggak. Hilang. Belum. Itu masih. Stop. Buset itu. Ketahuan. Ketahuan nih guys. Ada sekarang setan guys, tungguin. Ketahuan. Ketahuan, tungguin. Wow. Dibuka. Jangan. Buka. Ketahuan nih. Ketahuan orang. Merinding. Itu balon itu emang yang manusia bangun itu. Udah nggak bisa, kan lu tahuan. Tiba-tiba ada yang ngagetin di depan. Oh, jadi ending. Tuh kan? Nge-crash sampai jaluan basah. Panik gua. Gitu guys, coba sekarang lu kan naik kedua. Dah. Ayo guys, naik kedua. Di episode selanjutnya lanjutkan kita main ya. Nah. Episode 2 sampai ke episode 6. Kalau emang mau gue yang main, lu harus komen di komentar bawah video ini. Minimal Lukman komen sekitar 9 lah guys. No. Iya guys, oke. Sekian dari kami. Sekian dari kami gamers squad gua. Yoi, Playboy Gamers, jangan lupa follow juga di Playboy Playboy underscore gamers underscore official, dan jangan lupa subscribe channel gue Playboy Jangan Gamers. lupa Jadilah Playboy Gamers is Playboy Gamers gede semua. mantap. Oke, buat gamers kuat gue cuma mau share video dan game agar lu tahu gempa ini bukan Banten nih bang, bukan Banten. Oke, sekian dari gue ini aja, semoga bermanfaat, dan kalau emang video ini kurang menarik mungkin semoga next video akan lebih menarik lagi daripada game ini. Dan gamers buat gue, Sekian dari kami. salam gamers, and tetap tersenyum, bekerja keras.